Ay ne oluyor be? Psikopat gibi. Sen niye işe gitmedin? Asıl sana ne oluyor Mücella? He? Sabahın köründe nereye gittin sen öyle hayalet gibi kalkıp? Allah Allah. Nerede olacağım canım? Şimdi çarşıdaydım. Çarşıya. Ha? Sabahın köründe kalktın çarşıya gittin. Bir çöp bile almadan eve geri döndün öyle mi Mücella? Serhat ne oluyor? Ne bu haller? Asıl sana ne oluyor Mücella? Ne karıştırıyorsun sen? He? Serhat. Bak evin huzuru kaçmasın diye susuyorum. Açtırma benim bayramlık ağzımı ha. Aç Mücella. Aç. Aç da söyle neredeydin ya? Serhat sen neyi ima ediyorsun ya? Ha? Ha. Açık açık söyle. Abin aleyhinde tanıklık yaptığımı düşünüyorsun değil mi? Vallahi insanın dili varmıyor da. Hı. İçine bir kurt düşüyor ama. Öyle mi? Öyle. Kalk! Kalk! Ne yapıyorsun ya? Yürü. Bana nasıl iftira attığını kendi gözlerinle göreceksin, kulaklarınla duyacaksın. Ya saçma sapan hareketler yapma bir dur. Azıcık adamlığın varsa yüzün kızarır. Saçma sapan hareketler yapma Mücella. Utanmıyorsun değil mi karının günahını almaya? Yürü! Ulan resmen küçücük çocuğu babasından ayırmışlar. Delleniyorum lan böyle şeylere. Hiç vicdan yok ha bunlarda. Oğlum benim anlamadığım... Niye kimse gelip bir şey sormuyor lan bize? Ha gelip sorsalar anlatırız Kafkas'ın nasıl 10 numara baba olduğunu. Bizi Yaman Hoca dışında kim adam yerine koyar ki Miço? Onların gözünde hırsız, arsız tipleriz. Biz de keyfimizden böyle olmadık ya. Anamız babamız sahip çıkaydı biz de adam olurduk. Sen adamın kralısın lan torba. Kim ne derse desin oğlum. Takılma lan. En çok o Kerem denen çocuğa uyuz oluyorum ha. Böyle şampiyonlu olayım diye bir havalar, bir şey. Kimsin lan sen, kimsin? Hani sen Kafkas'a uyuzdun lan. Tırırık. He. Koskoca şampiyona kava tutturuyordun. Ne oldu? Şimdi kendi tükürüğünden boğuldun. Aslan parçası. O mevzu başka mevzu. Bana göre gelmiş geçmiş en büyük şampiyon Necdet Supi'dir beyler. Ama o Kerem denen zırtapoz babasının karakterinden zerre nasiplenmemiş. Sen Kerem'e değil de Nesli'nin etrafında dolanmasına uyuz oluyormuşsun gibi geliyor bana ama. Ne alakası var lan, boş boş konuşma. Ben baştan beri uyuz oluyorum o çocuğa. Benim başta bir olayım yoktu da. Şimdi büyük kılım hacı. Of. Lan sen hem gel burada ter dök... ...hem de Güneş'in yetimhaneye gönderilmesine çanak. Söyleyelim Yaman Hoca'ya atsın buradan. He oldu. Şimdi direkt çıkıp söylesene Allah aşkına işte. Hocam ne ben salonumda böyle adam istemiyorum da ayarla bunları da. Vay arkadaş. Geldi büyük ikramiye. İç çomak meselesi var ya. Aha bu. Şşş, sakin olun beyler. Size de merhaba beyler. Bir de sırıtıyor lan. Oğlum hayırdır? Selam verdik. Suç mu işledik? Lan sen hangi yüzle geliyorsun lan daha bu salona? Buranın muhasebecisi sen misin? Sana mı veriyoruz hesabı? Yok dayı benim. Gelsene 2 dakika konuşalım seninle. Gel gel. Sen alsana benden bir hesabı. Miço bir dur sen. Neyine durayım Şahin? Ne yapacağız bir de bu şerefsizi bağrımıza mı basacağız? Oğlum doğru konuş lan. Lan eğriyi doğruyu senden mi öğreneceğim gevşek? Küçücük çocuğu babasından ayırırken eğriyi doğruyu mu düşündünüz siz? Nasıl bir vicdan var lan sizde? Beyler kendinize gelin. Benim bir sıkıntım yok zaten. Bizim sıkıntımız var. Baban hariç 7 sülalenin sıkıntımız var. Oğlum ne diyorsun lan? Durun! Şahin! Lan sen kimsin lan? Tıraşın adını bildirin. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? He? Nerede olduğunuzu unuttunuz herhalde. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Mücella, biz buraya niye geldik yavrum? Gir. Gir kendi kulaklarınla duy. İftira atmak öyle kolaydı değil mi? Vallahi benim alnım ak, başım dik çok şükür. Gir sor bakalım ben miymişim gizli tanık? Tamam. Gel birlikte gidelim hadi. Ay yo ben girmeyeceğim. Sen gir kendin öğren. Biraz yüzün kızarsın. Dönerken de benden nasıl özür dileyeceğini düşünürsün.
Bak şimdi hay Allah. Yani koskoca Kafkas'ı kardeşi sırtından bıçakladı. Sen git abini ihbar et ama Serhat. Olmaz ki. Ay, bazı insanlar gerçekten çok kötü. Al. Yaranı sil. Teşekkür ederim. Burası ne? Burası. Ring hocam. Aferin. Neymiş? Ring hocam. Daha yüksek. Ring hocam. Güzel. Peki bu ringin etrafı niye böyle ipler var? Niye? Kendi soruma kendim cevap vereceğim ve siz de tekrar edeceksiniz. Bu ringin etrafı böyle iplerle çevrili çünkü attığınız yumruğun bir sınırı olsun diye. Neymiş? Attığımız yumruğun bir sınırı olsun diye. Ve kavganız, dövüşünüz bu ringin dışına çıkmasın diye. Neymiş? Kavgamız, dövüşümüz bu ringin dışına çıkmasın. Selamun aleyküm gençler. Çocuklar, ben sizi sokaklardan serserilik etmeyin diye bu çatının altına getirdim. Yoksa bu salonda serserilik edin diye değil. Hocam, tamam biz hatalıyız. Ama onun halasının yaptığı hata daha mı küçük? Güneşi Kafkas abiden ayırıyor. Bir de hiçbir şey olmamış gibi gelince Ben onu bunu anlamam. Hiçbir sebep bu salonda sokak kavgasına yeltenmenizi hafifletmez. Ben sizlere sonucakla biten isteklerimi söyleyeceğim. Ve siz de bunlara harfiyen uyacaksınız. Tamam mı? Ben adam olduğunuza ikna olana kadar kimse bu ringe çıkmayacak. Bandaj sarmayacak. Her gün bu salonda temizlik yapılacak. Ve salonun her tarafı bal, dök, yala olacak. Anlaşıldı mı? Ama hocam. Hocam kusura bakmayın ama bir şey soracağım. Benim suçum günahım ne? İlk bunlar başlattı her şeyi. Hadi kodun kapanmıştır. Hadi temizliğe. Hadi. Hocam ben buraya boksör olmaya geldim. Tuvalet temizlemeye değil. Ben eve gidiyorum. Öyle mi? Bak, Nadir, Şahin, Murat, Selahattin, Torba. Buraya 200 engelli koşmayı öğrenmeye gelmediler. Ya caklarımı yaparsın ya da bu salonu terk edersin. Karar senin. Hadi temizliğe doğru, hadi fırlayın. Fırlayın, hala duruyorsunuz, hadi. Hadi. Nesli. Ne var? Bir şey yok. Bunu bende unutmuşsun. Ya önemli değil, kalsın, sen de artık kullanamam zaten. Bende mi kalsın? Evet, yani işin bitince atarsın. Nesli. Yine ne var? Beni içeride savunduğun için çok teşekkür ederim. Ben seni savunmadım Kerem. Ben babamın kurallarını savundum. Eğer kişisel fikrimi soracak olursam ben de yakınımızda olmandan memnun değilim. Niye? Niye mi? Ciddi misin ya? Neden sence? Halan Güneş'i babasından ayırdığı için olabilir mi mesela? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen belki bana inanmayacaksın ama... ben gerçekten çok üzülüyorum Güneş için. Kerem, sen bence beni değil vicdanını ikna et. Ya da en azından halanı. Bir nebze insanlığı kaldıysa Güneş'i babasına geri getirsin.
Hani gidiyordu lan bu? Ne bileyim. Sakız gibi yapıştı üstümüze. Ay Serhat, koştur koştur ne gidiyorsun önden? İpini koparmış Türk danası gibi. Beklesene. Ya neyi bekleyeceğim Mücella? Eve geliyoruz zaten. Gir içeri, kapat kapıyı, geç otur işte. Boşu boşuna teptik onca yolu zaten. Ne boşu boşunası ya? Ben sana kendimi aklamaya çalışıyorum Allah Allah. Ya Mücella, Allah'ını seversen, çocuk mu var senin karşında ya? Kendini aklamaya çalışıyormuş. Gizli tanık kızım, adı üstünde gizli tanık. Öyle her kapıya gelene ismini söyleyecek olsalar adı gizli tanık olmazdı herhalde, değil mi? Çocuk kandırıyor. Ben nereden bilebilirim Serhat? Hayatımda mahkeme mi gördüm tanık mı? Ha, bir kere yetimhanenin kapısından geçmişliğim mi var benim? Allah Allah ya, iyilik de yaramıyor. Huzurumuz bozulmasın, tadımız kaçmasın diye uğraşıyorum ama hayır. Hep suçlu Mücella, değil mi? Boş yere mi Mücella? He? Bütün bunlar durduk yere mi oluyor yani? Tabii canım, ben zaten deliyim. Bütün bu olanlar için bir suçlu arıyordum. Kim olabilir? Ha, Mücella olsun. Böyle mi oldu yani? Ya Allah'ını seversen bir dönüp kendine bir bak ya. Ya bir aynaya bak Mücella, bir kendine bir bak. Ya yıllardır insanlara nasıl davrandığının farkında mısın sen? Abimlere, Yaman hocalara. Ya bak şurada kaç senedir gurbetteyiz. Bir Allah'ın günü diyorum ya, bir kere. Yaman hocaya gidip bir oturabildik mi Mücella? Yok Yaman hocanın dilinin kemiği yokmuş. Yok Zafer boş konuşuyormuş, bilmem ne. Ya hadi onları da geçtim. Benim öz abim Mücella. Yeğenimle birlikte gelip şu evde bir odaya sığışamadı ya. Neden bunlar Mücella? Kimin yüzünden oluyor? Bir düşünsene. Şu ana kadar insanlara şu kadarcık bir dostluk gösterdin mi? He? Şimdi insanlar da dost musun, düşman mısın bunu düşünüyorlar işte. Normal olarak. Bravo Serhat ya. Vallahi kalem kalem her şeyi hesap etmişsin ha. Yalan mı Mücella? Bak bunu gerçekten soruyorum ya. Yalansa yalan de ben. He? Yalan mı? Senin gözüne dizine dursun. Hiçbir şey söylemiyorum sana. Sen bana böyle iftira attın ya Serhat. Nereye gidiyorsun lafın bitmeden? Ay affedersin Mücella ya, benim hatam. Kusura bakma. Ben banyoya gidiyorum da eğer izin verirsen bir duş alacağım hayatım. Git git al al. Çok teşekkür ederim ya. Allah da senden razı olsun. Yalnız bunu unutma. Bana iftira attın ya. Kırklansan paklanamazsın. Görelim bakalım Serhat Efendi. Yaman Hoca'nın yanında da böyle artistlenebilecek misin? Güneş'in ilaçlarını içirebildiniz mi? Evet. Gerçi ikna etmem biraz zor oldu ama. Çok sevindim. Müdür hanım, ben sizden bir şey rica edecektim. Tabii elimden gelen bir şeyse. Güneş'in babası dün bütün geceyi kapının önünde geçirdi. Bir an olsun ayrılmadı. Evet, benim de kulağıma geldi. Ben Güneş'in daha iyi koşullarda yaşaması için tedavisi olsun diye bir başvuru yaptım. Ama galiba biraz aceleci davrandım. Benim sizin iyi niyetinizden zerre kadar şüphem yok doktor hanım. Bütün gece Güneş'in başından ayrılmamanızdan da belli. Yanında olmamın bir önemi var mı bilmiyorum. Ama bildiğim, geç de olsa anladığım tek bir şey var. Güneş'in daha sık babasını görmesi gerekiyor. Bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Tabii. Bugün görüşmelerini sağlayabilirim hatta. Teşekkür ederim. Bu Güneş'in toparlanması için çok önemli. Hatta bundan sonraki günlerde de sık sık babasıyla bir araya gelirse çok iyi olur. Elimden geleni yaparım. Önemli olan Güneş'in mutlu ve huzurlu olması. Teşekkürler. Senin bu Kafkas inadından bıktım yemin ediyorum ya. Adamın mekanına basıyorsun, haber vermiyorsun. Polisi çağırsa bittik ya. Vurmadım oğlum, vurmadım. Sadece konuştum. Ya vurul mesele değil ki. Adam çakal, delikanlı olsa sıkıntı yok. Çakal adam yani. Oğlum vurmadım diyorum, hala konuşuyorsun be. Efendim? Evet benim. Nasıl, hemen mi? Tamam hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz. Ne oldu? Yürü. İzin çıkmış. Güneş'le görüşeceğiz hadi. Oh çok şükür Allah'ım. Sen diğer işleri bana bırak. Ben kira kontratınızı, SGK başlangıcınızı ve diğer belgeleri ekleyeceğim itiraz dilekçenize. Peki bu ne zaman sonuçları, yani ne zaman alırım oğlumu? Bir zaman veremem. Mahkeme açılacak. İtirazınız uygun görülürse o zaman tekrar oğlunuzun velayetini alırsınız.
Bu raporları SGK'ya sundunuz mu? Yani yok, henüz sunamadım. Benim sigortam daha yeni başladı. Sigortanızın olup olmaması önemli değil ki Fırat Bey. Devlet 18 yaş altındaki tüm çocukların sağlık güvencesini karşılıyor. İlaçlar, hatta alternatif tedaviler, organ nakilleri hepsini karşılıyor. Yani şimdi şöyle, bizim memlekette ben devlet hastanesine bir şey ödemiyordum. Ama burada beni İstanbul'a çok ünlü bir doktora yönlendirdiler. O bunların böyle çok maliyetli, çok masraflı bir şey olacağını söylüyordu bana. Yok öyle bir şey yok. Anladım dediğinizi. Yani şimdi benim anladığım, oğlumun bütün masraflarını komple devlet mi karşılayacak? Elbette 18 yaşına kadar tüm masrafları ödenecek. Ben evraklarınızı işleme koyuyorum hemen. Ama dediğim gibi sonuç için bir şey diyemem. Güneş'in velayetine itiraz mahkemesi karar verecek. Mahkemenin oğlunuzu bundan sonra hem ekonomik hem de psikolojik olarak rahat ettireceğinize dair ikna olması lazım. Tamam, anladım. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ne oldu Nesli? Abi ne demek ne oldu? Ya saatlerdir arıyorum sizi, açmıyorsunuz. Öldüm meraktan ya, fırladınız gittiniz o adamın yanına. Merak etme. Fırat iyi. Abi yapma böyle ne olur. Ben ikinizi de merak ediyorum, bak gerçekten çok üzülüyorum. Vaktim yok Nesli'cim, tamam mı? Sosyal hizmetlere geldik. Güneş'i almak için başvuruda bulunuyor Fırat şu an. Hadi kapat. Hadi inşallah. İnşallah Nesli, inşallah. Madem idman yok, Kado Baba kaçar. Eyvallah abi, görüşürüz sonra. Görüşmeyelim Şahin ya. Vallahi görüşmeyelim. Çünkü seni böyle görünce benim içim acıyor. Ne yapayım abi? Yaman Hoca'nın emri. Boynumuz kıldan ince, sen de bilin. Ya Yaman Hoca'nın aklı mı kalmış Allah aşkına ya? Yaman Hoca biraz mantıklı düşünse senin gibi adamı burada soyunma odası mı temizlettirir? Vardır bir bildiği abi ya. Ya bir bildiği falan yok. Onun kendine göre öyle yöntemleri var. Seni bir profesyonel yapsan var ya, bir profesyonel olsan parayı ezersin. Eyvallah abi, ben burada iyiyim. İyi tamam oğlum, sen burada iyi ol, tamam mı? O annen, kardeşlerin evde açlıktan ölsün, tamam mı? Sen de burada temizlik yap, tamam mı oğlum? Hadi abi, yapıştın sen de ya. Birader sen neredesin? Bütün işi bana yıktın gittin. Geldik işte. Hem sen temiz bez istemedin mi? Ya hiç anlamıyor ha bu işlerden. Ben senden yer bezi istedim. Bulaşık bezi mi istedim? Ya ben nereden bileyim oğlum? Bunu buldum getirdim işte. Ya ver birader, ben bulurum ya. Buradaki herkes de bana mı ayar oluyor, anlamıyorum ki. Sen bu kafayla gidersen herkes sana iş kitler oğlum. Tamam mı? Hayırdır Kadri abi? Ortak tanıdıklarımız varmış. Ne iş? Olabilir. Ortak tanıdıklarımız olabilir. Hayırdır? Yok. Bu böyle olabilecek ortak tanıdıklardan değil. Tansel abiden söz ediyorum. Dün onun salondan çıkarken gördüm seni. Ne yapıyorsunuz siz? La bebe. Sen beni mi takip ediyorsun? Ha? Hepimiz aynı camianın insanıyız. Tansel Bey. Ben. Görüşürüz. Yere gelir oturur konuşuruz. Fazla merak iyi değildir kardeş. Göreceğiz bakalım Kadri Bey. Fazla merak iyi mi kötü mü? Buyurun. Böyle geçin siz. Ben de Güneş'i alıp geleyim. Getir Güneş'imizi getir. Bu karanlık etti zaten. Sen niye böyle gerginsin ya? Rahatlasana biraz. Oğlum sabah nasıl ayrıldığımızı bir görseydin. Çok içerlemiş çocuk. Halledeceğiz. Rahat ol. Her türlü halledeceğiz.
Nereden getiriyorlar ben anlamadım ki. Fizan'dan mı geliyor? Bilmiyorum oğlum, ne bileyim. Güneş nerede? Maalesef getiremedim. Ne oldu? Hastalandı mı? Atak falan mı geçirdi yoksa? Yok, telaşlanmayın. Güneş gayet iyi. Ama Aması ne hanımefendi? sizinle görüşmek istemediğimi söyledi. Babanla amcan geldi değil mi? Dedim, demez miyim hiç? Ancak buradan ayrılamayacağını, sizinle birlikte gidemeyeceğini anlayınca... Bence fazla üzerine gitmeyin. Zamanla alışacaktır. O zaman görüşürsünüz. Size iyi günler dilerim. İyi günler. Ya böyle tepkiler vermesi normal çocuğun yani. Kendini onun yerine koysana. En iyi sen anlarsın ya onu. Sen de yetimhanede büyüdün. Ana yok, baba yok. Onun hırsı sana değil ki. Çocuk niye koparıldığını anlamaya çalışıyor bu. Ama benim hırsım kendime Zafer. Ya ama haksızlık ediyorsun kendine. Hasta, annesiz bir çocuğu tek başına aslanlar gibi büyüttün. Ama sahip çıkamadım oğluma. Hep kötü şeyler mi oluyor sanki? İyi şeyler de oluyor. Bak kendi ağzınla söyledin. Devlet ilaç parasını karşılıyor, tedavi ettiriyor. Para sorunu kalmadı ki. Ama itibar sorunum var Zafer. Gelecek sorunum var. Oğluma bir gelecek kuramayacağım için aldılar benden. İşim yok, geleceğim yok, itibarım yok. Bir de üstüne bu kafes dövüşü. Yani neye elimi atsam kurudu. Kardeşim senin işin de var, itibarın da var. Sen şu ringe çık. Alem itibar görsün be. Şampiyonsun lan sen. Ne şampiyon Allah aşkına beni konuşturma. Ben şampiyon falan değilim. Öylesine alelade bir babayım. Onu da beceremiyorum zaten. Vay arkadaş ya. Yemin ederim kendini gömmede bir dünya markasısın ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin babalığın boksörlüğünü 40 kere nakavt eder. Kerem. Söyle hala. Bir selam verseydin halacığım. Bugün salonda çok yoruldum. Eve girip uyuyacağım hemen. Hala o adamın salonunda mı çalışıyorsun? O adam dediğin benim hocam hala. Kerem bak o salonda çalışmanı istemiyorum. Hele ki durumlar böyleyken. Sen Güneş'i babasından alıp yetimhaneye verdirdin diye o salonda bana kötü davranacaklarını mı düşünüyorsun? Evet. Süper. Hadi gel girelim içeri beraber. Kitleyelim kapıyı da üstümüze. Çok rahatladık ikimiz de zaten. Ha? Aldık Kafkas'tan intikamımızı. Hatta bir puan öndeyiz. O adam bize karşı ilk defa haklı hala. Farkında mısın? Çocuğu tedavi ediyorum diye kızıyordun ya bana unuttun mu? Kerem sen o adamın karşısına silahla dikildin. Neden bahsediyorsun? Sen de bana babamın dünyanın en vicdanlı insanı olduğunu söylüyordun. Ne oldu senin vicdan derslerine, etik anlayışına? Ha? Ben ne yapıyorsam o çocuğun iyiliği için. Eğer o çocuğun iyiliğini istiyorsan... bir çocuğun en iyi olduğu yer anne babasının yanıdır. Yetimhane köşeleri değil. Ben babasız büyüdüm. Babasızlığın acısını en iyi ben bilirim. Düşmanımın başına bile gelmesini istemem. Ne diyorsun sen Mücella? Nasıl yapar böyle bir şey Serhat ya? Ay vallahi benim de dilim tutuldu Nesli. Kız kaç yıllık kocam. Hiç aklımın ucuna getirmezdim böyle bir şey yapacağını. Ama oymuş işte. Gizli tanıklık yapan Serhat'mış. Allah Fırat abime söylemeye yüzüm tutmadı da kalktım buraya geldim. Güneş, oğlum. Bir çocuğun en iyi olduğu yer anne babasının yanıdır. Yetimhane köşeleri değil. İyi akşamlar. Rahatsız ediyor muyum? Yok. Senin başına ne oldu?
Kafkas ofisimi bastı bugün. Ne? Siz Serhat'ı benim gibi bilmezsiniz vallahi. O evde başka, dışarıda başkadır. Öyle saf göründüğüne falan bakmayın yani. Ama ne yalan söyleyeyim, bu kadarını ben bile beklemezdim. Çocuklarımın babası neticede. Ne diyorsun baba? Hı? Nasıl söyleyeceğiz bunu Fırat'a? Hiçbir şey söylemeyeceğiz. Ben bu işi Serhat'ın yapabileceğini tahmin etmiyorum. Yani Kafkas'a bu hainliği yapacak birini tahmin ediyorum. Az çok ama hani günahına girmek istemiyorum tabii. Biliyorum siz beni kastediyorsunuz Yaman amca ama... vallahi günahımı alıyorsunuz diyeyim ben. Günah sende kalsın kızım. Yani ben bu yaştan sonra o yükü taşıyamam. Öylesine söyledim işte ben. Ben biliyordum olacakları. Bana inanmayacağınızı, kuru iftira atacağınızı biliyordum da... neyse ki tedbirimi alıp geldim. Ne tedbiri? Şüphelenince peşine düştüm ben bunun. Eve bir zarf geldi dediydim ya. Yine çağırmışlar artık niyeyse. Vallahi gittim arkasından. Hah, işte buyurun. Kendi gözlerinizle görün. Buyurun buyurun. Ne? Nesli. Nesli. Ya. Ah Serhat ah. Beni çok mahcup etti çok. Ah. Psikopat mı bu adam ya? Gitmedi mi polise? Yok gitmedim. Hemen polisi arayalım o zaman. Suna dur gerçekten gerek yok. Ben kızamıyorum onu anlayabiliyorum. Ne demek anlıyorum Tansel? Böyle bir şey yapmaya hakkı var mı o adamın? Suna oğlundan evladından ayrıldı suçlusu olarak da beni görüyor. Sana Kerem'e dokunmadı ya. Hırsını benden çıkarsın mühim değil. Acıyor mu? Yokluğun kadar acıtmıyor. Günlerdir uzaksın benden Suna. Benim merhemim de dermanım da sensin. Ancak seninle iyileşirim ben. Ne olur eskisi gibi olalım. Bu Serhat meselesine Fırat'a söylemeyeceğiz. Bunca derdin içinde bir de ondan uğraşmasın. Yok baba söyler miyim? Nasıl söyleyeceğiz böyle bir şey ya? Bir de o abin olacak Dingo'ya da söyleme. Deli bozuğun biri. Sağ solu belli olmaz. Söylemem. Merak etme. Hayır ben o Mücella'ya da güvenmiyorum ki. O ne yapar ne eder duyurur bunu Fırat'a. Ben o fotoğraflar olmasa hayatta inanmazdım Serhat'ın böyle bir şey yapacağını. O iş bende. Ben bu işin nasıl hallolacağını biliyorum. Merak etme. Zafer mesajımı iletmiş belli ki. Kabul ediyor musun 5 maç kafes dövüşü teklifimi? Türlü katakulliyle elimden aldırdığın çocuğumu geri vereceksin. Bundan sonra sevdiklerimin etrafında gölgeni bile görmeyeceğim. Hem iyileşirsem sen de bana boks öğretirdin. Değil
baba? Öğretirim tabii. O zaman ben de senin gibi şampiyon olurdum. Sen zaten şampiyonsun. En büyük şampiyon sensin. Bir de en iyi baba. Bak bakayım bana. Dön bana, dön. Gözümün içine bak. Korkuyor musun sen? Kork. Doya doya kork. Babalık dediğin insanın yüreğini sürekli sıkıştıran bir korku değil mi zaten? Önceleri düştü mü, üşüdü mü diye korkarsın. Sonra büyür. Yani ağladı mı, güldü mü diye korkarsın. İş güç sahibi olur. İşini batırdı mı, batırmadı mı diye korkmaya devam edersin. Mesela güneş gelse sana, sapasağlam dursa, acaba o hastalık tekrar girecek mi diye korkarsın. Güneş yakışıklı bir delikanlı olur. Bir kız severse beni yalnız bırakacak mı diye korkmaya devam edersin gizli gizli. İşte babalık bir ömür boyu evlatları için korkuyu bir madalya gibi göğsünde taşımaktır. Ya. Şerefle sen de taşıyacaksın. Ben zaten hep taşıdım hocam. Hala da taşımaya devam ediyorum. Benim anam babam öldü. Korktum. Kardeşime çocuk yaşta babalık yapmaya başladım. Korktum. Sonra boksa başladım sayende. Çok güçlü rakiplerle ringe çıktım. Her defasında korktum. Karımı kaybettim. Biricik aşkımı. Çok korktum. Sonra hocamı. Baba dediğim adamı. Beni yeni doğmuş bebeğimle bir başıma bırakıp giden adamı kaybettim. Çok korktum. Ama biliyor musun hocam? Hepsiyle bir şekilde baş ettim. Şimdi Allah göstermesin. Eğer güneşime bir şey olursa, eğer onu kaybedersem bir daha asla korkmam. Nereye? Müsaadenle. Nereye gidiyorsun? Yetimhaneye mi? Onların içinde ne var? Burada? Güneşin eşyaları. Bir şeye ihtiyacın var mı? Yani geç olmadan. Hocam, biraz geç kaldın. 7 sene kadar. Yani hiç ayarı yok ki benim bu deli bozuk abimin. Sevgisi de ayarsız işte. Küskünlüğü de. Bilmiyorum Nesli ya. Bir daha bakmayacak yüzüme değil mi? Ya saçmalama Selvi. O senden ölse vazgeçmez. Ya ben nereden bileyim ya? Hayır madem Nesli'nin Kafkas'a olan aşkını biliyordun neden benden sakladın dedi. Niye bir şey söylemedin dedi ya. Özür dilerim ya. Yani gerçekten hepsi benim yüzümden. Saçmalama ya senin bir suçun yok. Tamamen benim boş boğazlığım. Ya ben sen öyle kolunu sarmışsın falan deyince öyle sevindim ki Nesli. Ne bileyim barıştığını zannettim ya. Of.
Yok. Yani nerede? Yüzüme bile bakmıyor ki doğru düzgün. Ne yapacağız Nesli? Nasıl kıracağız inadını ha? Yani bilmiyorum Selvi. Bilsem bir saniye durur muyum? Biz hiç bu kadar küs kalmadık ki. En fazla 5 dakika o da kıyamaz gelip alırdı gönlümü. Şimdi yüzüme bile bakmıyor. Nesli Zafer benim yüzüme bakmazsa ben ölürüm. Benden vazgeçerse yaşayamam. Gerçekten. Tamam. Olmayacak öyle bir şey. Bak ben mahvettim her şeyi, ben düzelteceğim. Bir yolunu bulacağım, tamam mı? Buluruz değil mi? Bulacağız. Oo. Tamam. Selamünaleyküm. Buyurun hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Mazlum içeride mi? Mazlum kim abi? İçerisi yok abi. Dükkan bu kadar zaten. Sen şu dolabı döndürsene bir. Ne dolabı abi? Dönme dolabı abi. Hadi. Yalnız biliyorsundur abi. Cep telefonu almıyoruz. Mazlum. Ciğer. Beyler ufaktan uzayalım hadi hallederiz. Hadi abiciğim hadi inceden uzayalım hadi. Gel otur şöyle. Özlettin ha. Çok yıl oldu çok. Maşallah senin tezgaha inen devam. Yok be Zafer. Hiç göründüğü gibi değil. Boksa ilgi kalmadı artık. Eski müdavimlerde olmasa var ya neredeyse kapatacağız tezgahı. Ulan gören de seni var ya hakikaten mağdur zanneder ha. El birliğiyle 4 koldan camianın içine ettiniz, üzerine gömdünüz. Arkasından ağlayarak Fatiha okuyorsunuz. Ne güzel ya. Vallahi ciğer. Sen sevdiğinden gelmişsindir zannettik ama sen bildiğin sövmeye gelmişsin. Sövmek gibisine değil de şu gül cemalini görünce eski defterler geldi aklıma. Neyse hiç girmeyelim biz oraya. Benim senin yardımına ihtiyacım var Mazlum. Yemin olur ciğerim. Bugün yaşıyorsak sayende. Sen beni o tefecilerin elinden almasan... Tefeciyi geç. Benim senin yardımına ihtiyacım var diyorum o kadar. Eyvallah. Sen sıkıntını söyle. Ne gerekiyorsa yaparız. Tansel Başaran. Yüzüne düşürme. Bana o adamın bir tane açığı lazım. Çok değil bir ya. Şike, maç ayarlama, doping, hakem sıkıştırma. Bir tane açık. 2 değil bak. Eyvallah. Eyvallah da. Sen bu adama nasıl bulaştın Becerim? Ben bulaşmadım Mazlum. O bana bulaştı. Niye geldiniz yine? Ne istiyorsunuz? Konuşmak istiyorum sadece. Peki. Hemen ne söyleyeceksiniz söyleyin. Sonra da salonu terk edin. Sizi yeterince dinledik. Evet. Kerem'i çalıştırmanızı istemiyorum. Niye? Çalıştırıp çalıştırmayacağımı size mi soracağım? Tabii ki bana soracaksınız. Yeğenim o benim. Ya. Peki siz ameliyata girerken hasta yakınlarına bu ameliyatı yapayım mı yapmayayım mı diye soruyor musunuz? İkisi aynı şey değil. Hayır aynı şey. Sizin işiniz bu. Eğer gerekirse ameliyat yapıyorsunuz. Bu da benim işim. Gerekirse bir genci boksör yapıyorum. Bizim yetiştirdiğimiz doktorlar sizin yetiştirdiğiniz boksörler gibi adam öldürmüyorlar Yaman Bey. Hayat kurtarıyorlar.
Kendi geldi. Çalıştırmamı istedi. Siz de geçmişi aklamak için kabul ettiniz öyle mi? Yok, hayır. Onda gerçekten bir gelecek gördüğüm için. Bakın Yaman Bey, buraya ricada bulunmak için gelmedim. Direkt söylüyorum. Kerim'i çalıştırmayacaksınız. Suna Hanım, ben yıllardır bu camiada boksör yetiştiriyorum. Kendine güveni olanı, olmayanı, yumruk atanı, atamayanı bir sürü genci boksör yaptım. Şampiyon yaptım. Ama birisine beni baba gibi sayan Kafkas'ı sizin abinizle Necdet Supi ile o gece ringe çıkmasına mani olamadım. Niye? Çünkü bir boksör eğer ringe çıkmak istiyorsa onu hiçbir güç önleyemez. Ve ben bunu çok acı bir tecrübeyle öğrendim Suna. Bana inat olsun diye yapıyorsunuz değil mi? Güneşi babasından aldım diye. Suna Hanım, sizin güneşi bizden almanızla yüreğimize düşürdüğünüz ateş böyle inatla filan soğumaz. Hem sonra siz Kafkas'a katil diyorsunuz değil mi? Bir daha lütfen demeyin. Çünkü siz insanı yaşarken öldürüyorsunuz. Bitti. Ne bakıyorsunuz? İşte bak, kapı orada. Lütfen salonu terk edin. Yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.